Bugün Türkiyede, Ankarada, Alla qısmet etse, bizim yaqın dostumız Ünver bey özüniñ teşkilâtını toplap, Rusiyanen Türkiyeniñ arasında qırımtatar milletine bugün olar yardım etmek içün qarar çıqaracaqlar. Para berilse, 1100 ev mında qurulacaq. Olar añlaşma isteyler, Rusiye tarafından topraq berilecek. Bütün dokumentleri yapıp, suvı, gazı, yolları olsa, olar ev quracaqlar. Birinci beş bala olğan qorantalarğa berilecek, beş baladan ziyade. Onıñ içün bizim de Qırım birligi, bizim qırımtatar teşkilâtı, epimiz, Alla qısmet etse, bu işke el uzatıp, olarnen beraber milletke yardım etken isteymiz. Bugün, Allağa şükür, üç yıldan beri biz Rusiye devletinde yaşaymız. 21-nci, on dörtünci senesi aprelde bizim prezidentimiz Vladimir Vladimiroviç Putin qarar çıqarıp, bizim doğru sürülmegenimiz içün qarar çıqarıp, reabilitatsion deyler rusça, o çıqarıldı qarar. Ekincisi, bugün üç yıl içinde bek çoq vazifeler, işler qurula, cami bugün qurula, bek büyük, Alla qısmet etse. Qırımtatar tilimiz bugün devlet tarafına keçti, işler bek çoq. Biz bugün epimiz, qırımtatar, Qırımda yaşağan millet, bizim prezidentnen, siziñ prezident Erdogannen bir olğanına bek büyük teşekkürler söyleymiz. Allağa şükür, çünki Rusiyanen Türkiye Qara deñiz bizni baylay, bizler qonşumız ve bizim bek çoq qırımtatar milletimiz Türkiyede yaşay. Biz de olarğa bizden çoq büyük teşekkürler, selâmlar yollaymız. Alla qısmet etse, episi güzel olur. Ünver beynen üç yıldan beri biz bek körüşip, netip, on kereden ziyade bir olıp, bir-birimizge el uzatıp, iş alıp baramız. Alla qısmet etse, episi güzel olur. Siziñ etecek teşkilâtıñıznı bugün Alla hayırlı etsin, çoq uzun ömürler bersin bizim milletke. İnşalla, episi güzel olur.